Institutu Superiór Filozofia no Teolojia, ISFIT, lansa livru ida ho títulu Filozofia Polítika no Étika. Lansamentu livru ho títulu Filozofia Polítika no Étika ne'e hala'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal Lustre Sakara, akompaña husi Reitór ISFIT, Padre Justino Tanek, iha salaun ISFIT Fatumeta, Dili, kuarta-feira loron 7, fulan Setembru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Lustre Sakara, apresia autór livru na'in-ualu ne'ebé uza ona sira-nia tempu matenek hodi hakerek no prodús livru ida ba sosiedade tomak. Katak se Timor hakarak ba oin, hakarak dezenvolve ninia nasaun ne'e ho kle'an, organizadu, dezenvolve ita-nia ho sistemátiku, ita presiza duni ema matenek. Ema matenek ne'ebé maka hahú aprende husi ki'ik. Labele derrepente de'it sai ema boot. Depois nia la hatene atu ukun nia an no atu ukun ema seluk. Entaun pontus balu iha ne'e, iha livru ne'e, ha'u lee uitoan. Hodi ne'e loos. Se ita la konsege ukun ita-nia an, la iha matenek atu ukun ita-nia an, atu jere ita-nia an, atu organiza ita-nia an, ne'e oinsá ita ukun ema seluk, organiza ema seluk, ukun ita-nia nasaun, ita-nia rai, atu moris iha justisa. Nia mós dehan, atu dezenvolve rai ne'e presiza matenek no hanoin krítiku. Ba ita-nia estudante sira ne'ebé maka inisiativa rasik, gasta tempu, uza sira-nia matenek, konsege prodús livru ida ne'ebé maka tuir ha'u-nia perspetiva importante ba ita-nia diskusaun iha nivel akadémiku iha ita-nia rai. Tanba sira konsege hakerek livru filozofia, liu sira uza perspetiva filósofu Plato atu sira haree kle'an kona-ba ita-nia problema sosiál, ita-nia dezenvolvimentu polítika iha ita-nia rai. Entretantu, tuir Reitór ISFIT, Padre Justino Tanek, Maromak tau ema ida-idak nia vokasaun, inklui vokasaun atu sai hakerek-na'in. Livru mak meius komunikasaun ida ne'ebé ema hotu bele espera nia hanoin liuhusi komunikasaun eskrita. Ita-nia diskusaun, ita-nia lansamentu, ko'alia kona-ba vokasaun em geral. Ita hotu-hotu Maromak bolu liuhusi meius, liuhusi profisaun oioin atu hola parte iha ne'e Maromak ninia misaun. Liuhusi komunikasaun, liuhusi hakerek livru, liuhusi misaun polítika. Portantu, atu dehan polítika ne'e la'ós buat aat. Polítika ne'e meius ida atu hatutan Na'i Maromak nia knaar salvadora, libertasaun ba ninia povu. Prosesu produsaun livru ne'e hahú iha tinan 2021, bazeia ba matéria husi estudante sira-nia monografia espesiál kona-ba polítika no étika. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.